Atu bantuk in nan thil tuahmi kan hmuh i kan i lawm ngai. E hi bantuk ah organizer zong na si, hruaitu pa zong na si. Hi nan tuahnak kong ah na lungtlinnak le naa nuamhnak na vun ka chim kho hnga ma, harsatnak hna nan tong ma? A hmasa bik ah atu bantukin a rak kan zohtu vawleicung hmun zakip ummi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu kan tuahmi cu Kawlram i kan u kan nau hna ralkap nih an thah hna, an tlaih hna kha bantuk kan lungfahnak si tikah mi zapi hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭimi si. Cun ka hin ṭimi rianṭuan a hauh tikah hmunkhat tein rian kan ṭuanṭi kan i lawm tuk. Ai telmi vialte nih thazaang an rak kan pek, phaisa an rak thawh. Mirang pawl zong tampi an ra. Cun ka hin volunteer in mino lawng te minung 25 leng ti an si. Anmah nih khan a herhmi paoh an kan tlangtlak dih. Cun program vuanci te pawl kan sawmmi hna zong tluang tein an ra. Cun a hlei in kan i lawmhmi cu hi tlamtlin khawhnak hnga ca dingah volunteer kan nu le pawl le cun hika zawn ah thil a rak hlumi vialte pakhat cio cungah kan i lawm tuk. Tutan kan rianṭuannak hi kan dihlak tein hmunkhat tein hi phaisa kan hmuhmi vialte hi kan ram i mitthli a tlami hna, ngaihchia mi hna a lung kan lungfahpi hna i zeitindah hi dothlennak ah hin kan i tel khawh ve la tiah an rianṭuannak cio si. Tuchun ah a rami vialte a rak ra kho lomi zong nan cungah kan i lawm tuk, kan tlamtling tuk. Kei cu amin organizer te lawng kha ka si ko. I zeihmanh kha ka retheihnak zong kha um lo. A re theimi tu cu atu kan musician bantuk hna a phunphun midang volunteer pawl tu khan si. An dihlak cungah kan i lawm. Hmunkip i a rak kan zohmi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Hi dothlennak hi minung pakhat ca si lo, state pakhat ca si lo, kan ram pumpuluk ca minung million 54 ca i hmunkhat te ah kan dirṭinak kan langhternak a si ve ti kha ka rak chim duh. Lunglawmhnak tampi ka nei. Siseh, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk.